l'histoire de deux épis. Au milieu d'un champ de froment, un jour deux épis côte à côte se trouvaient, l'un la tête haute, l'autre penché modestement. « Hé !» fit l'un d'une voix pincée. « Mon cher confrère, dites-moi, pourquoi toujours ainsi? Pourquoi tenez-vous la tête baissée? » Oh, modestie, orgueil des sots, voyez comme j'ai belle mine, sur tous les épis je domine, ainsi qu'un roi sur ses vassaux. Ce champ si vaste est mon empire, l'été me verse ses chaleurs, et la brise à toutes les fleurs prend les doux parfums que j'aspire. Tandis que, le front dans les cieux, je me prélasse dans ma prose, comme vous avez l'air morose, et puis rêveur et soucieux. Ah, cela se comprend, dit l'autre, peut-être un peu grossièrement. Ma tête est pleine de froment, et pas un seul grain dans la vôtre. Il faut une moralité à toute fable, dit un sage. Alors je me conforme à l'usage, et je déduis ma vérité. Si vous ne l'avez pressenti, touchez-la du doigt et de l'œil. L'ignorance donne l'orgueil, la science, la modestie. Deuxième épisode. Quel bruit de fête dans la plaine. Partout résonne une chanson, car c'est le jour de la moisson, et toute grange sera pleine. Voyez, sous les coups redoublés, la faux qui tourne et travaille, comme sur un champ de bataille, tomber les escadrons des blés. Ah, quel javel superbe! Dieu nous prodigue un vrai trésor. Seigle et froment aux graines d'or, quel beau bouquet nous font vos gerbes. Or, comme la faux va toujours, frappant dans la récolte mûre, l'un de nos dos épis mûrs, mais là, c'est fait de nos beaux jours. À quoi donc nous sert-il, mon frère, d'avoir vu le printemps fleurir, puisqu'il nous faut l'été mourir, car voici l'heure funéraire. Pour y songer en ce moment, il est bien tard, lui répond l'autre. À chacun sa tâche, et la nôtre, c'est de produire du froment. Il dit, et l'acier étincelle. Et voilà nos épis fauchés, tous deux sur le sol couché, au beau milieu d'une javel. Comme on engrange la moisson, vient le maître qui la visite. Hors d'ici l'épi parasite, puis il expulse sans façon. Cet apologue nous l'enseigne, l'homme utile est seul respecté, l'homme inutile est rejeté, c'est l'épi vide qu'on dédaigne.